Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 19 tarík, 9 mac, 2019. Añí Nur Hawalo, onoráre Rohingya MCN ottú beci zoruri Rohingyalla, yó daily daily onorár zeddúr foijjonto hédmot gorí fari, dua goríba incállah. Ainda yó zai faribá, Allah ye bala musibotottú basai rakíba. Foila cúrur mazé Bangladecót mazé inquiry, UN or torfótti Rohingyalla buliyóre. Doca hoóde íba gulgulla. Hotónot gúriyóre hoikká zagói biccár nái. Rengunor mazé mosóit madarasa ókkol Min Aung Hlaing e zuta cáñra háñçiyóre kúli der. Aró endilla Rohingya komiti uggúa decót mazé zaibolla Chainar ambassador ziba Bangladecót mazé asé, te kiccú ham gorér, Rohingyalla mocuwara gorér. Ar héndilla Tong Koriyar palimentor dutiya uggúa matá erai diyé, palimentor montri zaiyóre, senda bra goittó zaiyóre matá eraiyé nize. Baáror maincé hórot senda bra goillé, zettór mazé senda bra goré de híinor honó dam no táke, nizor dam nize raikké de, guccá goríyóre matá nizor gúa nize erai diyé. Nizor senda bra goré de yíanor nize dam raikké. Bóle bútore aró bout hotá, gom lagani hotá yó beci asé, zeddúr fari. Bangladecór mazé Umor Faruk hottar mamela. Umor Farukore maijjé de yíanor mamela loiyóre 17 zon manúic Bangladecór fulice mari félaiyé, sorkari bafe moijjé, fulicor átot moijjé, crossfire-ot moijjé, zeinot átot moijjé eriya motamuti Rohingya 17 zon moijjé. Rohingya 17 zon mari félaiyé. Iín UN or torfótti Zinibar mitinor hotá. Iín Zinibar mitinor hotá. Rifuzi maille. 17 zon manúic maijjé de yían tarár héçe lis giyé already. Yar bade oinno oinno mamela loiyóre 32 zon manúic maijjé. Oinno oinno mamela loiyóre 32 zon manúic maijjé, ar 17 zon de asé Umor Faruk, Umor Farukor maijjé de híanor mamela loiyóre 17 zonore mari félaiyé crossfire di. Tóile HC inolla buliyóre uggúa komiti bañdá giyé sozoinna. Aijja ekka mucá beci. Fottín kura hoté né, aijja ekka sóor mikká óiyore ar mucá beci dicca gorér. Tóile 17 zon mari félaiyé híanor inquiry-lla sozoinna komiti. 17 zon maijjé de Umor Farukor maijjé de yíanolla. Tóile 32 zon maijjé de oinno oinno mamela loiyóre. Nojuwan. Híinolla buliyóre Zinibar mitinottí fac óiyore sozoinna komiti uggúa baindí. Bangladec zettór mazé UN ot asé hísabe UN or handar bútore tákiyóre toi goréwa mamelaré. Tóile Rohingya 32 zon de 17 zon moijjé de híanolla buli Allah no gorók. Tarár dec asé, tarár dec cánti asé de, añára ai faijjí. Rohingya aiccí. Toi kiyé háta hosúr goré, decóitta thíyar fiçó goré zaiyóre fore. Hítara buli no, ze honó decór mazé endilla hozzone goré, decóitta thíyar fiçó goré zaiyóre fore. Bonnai ekkán óriya. Za óibouk, héndilla añárattú yó héndilla hoggúa tabbe asé. Hoggúa tabbeye, tabbegiri gorí, nabbegiri goríyore, guñça koumoré duk diya. Añár gín guñça koume duk fai zagói kiyólla, hókumot añár átot no de, sorkar añár átot no de, añí sorkaror honó façot mazé nái de étalla, añár guñça koume duk fai zagói de. Lekin tarár gín, tarár decór mazé tarár átot sorkar de étalla, tarár koume duk no fa. Tarár pawar ekkán estemal gorí fare, bodoli fare. Apke international bafe saf uggúa aigiyói rifuzi zettót, rifuzi hín ítara hoitó saádde ki Bangladec sorkare manúic hín golaiyé de no Bangladecor mazé. UN ore dakiyóre eçé hodún border gúrat edúgún manúic aiccé, manúic iín golaiyum né. Añár decór mazé zaga diyum né, tuáñra ki hoó? Tóile añár decór mazé zaga diyum né, tuáñra ki hoó, tuáñra zaga dito hoilé aññí ehón dir. Tóile tuáñra zaga dito hoilé aññí ehón dir, iín ítarar bútottú hotá uçí aiyér dé héçe, Jinibar bútottú hotá uçí aiyér dé. Tóile 2017 mazé ítara UN or hotár uore manúic iínoré Bangladecót ainné. Rohingya ziín asé. Abke zai, ehón mamela uiththé dé ki, 32 zon ene manúic guli mariyóre mari felaiyé. Mamela loiyóre, ze mamela bútore asé, uitará sózon naiye de asé, taakid goríbo, mamela ki loiyóre maijjé de yían. 17 zon Umor Faruk maijjé de, Umor Farukore maijjé de, hít e ekzonolla buli óre 17 zon mari felaiyé de. Híanolla. Alla no gorók, ze goijjé te faibo de eri sáza, gura decóitta thíyare Allaye basók taráre, tarár dec, tarár Bangalir dec, Bangali ókkolor dec, Bangali ókkole kúndi lou de azad goijjé de hé dec, tará basi táile añára yó tarár yó mazé fana fai. Añára tarár yó mazé ki fai? Asóro fai. Tóile baki nizor koum bekkín báiyain, endilla kosúr no goró, ziyanot mazé onorar uore endilla maf gorí diya no za de, héndilla nuksan aiyé. Maf gorí diya no za de, héndilla nuksan aiyé. Tétolla endilla kosúr no goró. Suari surore andasa fattór marer. Suari sur goijjé de. Duniyair mazé tui niroc manúic, niroc manúic suari uddá sur gorós na tui. Eé, tui niroc eri ebbere. Suror bútore, suror bútore sur. Cúna sur, muna sur hoó de, ín te ebbe dhoóñr sur. Ítarar uggúa barik, tarar uggúa izzot asé, cúna sur goijjé de. Yá tui duniyair mazé ekkili fan háibolla suari sur goródde, suari sur hoódde íba bicí niroc sur no né. Tui híinolla de fiça hoódde no né. Suari surore ze fiça fiçe, cúna surore no fiçer. Beggúne deikkó de óibo. Kiyólla sur gorór bazi ókkol? Hái no faille wácca tak. Allattú mak, Allaye dile hác, no dile no hác. Sokole surote Kerala filimor gundar dóri gos. Nuwas dua foros ne no foros Allaye zane. Nuwas foille ka tottí suri. Nuwas foille ka tui hána loi tonkisot. Nuwas forile ka tui duniya yiánor mazé tonkisor mazé, dhorot mazé zindigi guzara gorór. Allaré sinile ka tui iín tottí e hálot or. Allaré sinile, Alla hoódde ki, Allaré sinile hítar zimma guñça Allar átot. Zibáye Allaré sine, hítar zimma guñça Allar átot. Tor zimma ká Allar eçe nái, tottí ká suari sur gora forer. Tui keéngorí óre fiça hoór? Tui fiça hoódde hoór, guñça zattí ar beizzoti ódde no né. Yián kucíc gora foribó, kiyal gora foribó fottí zonottí. Banaiyó, ziyóñti mazé Sóudir dabbar dóil, Allar bottó suar dóile na akkai dile no óibo, Sóudir dabbar dóil, ziyóñti mazé ol marile no óibo. Homse hom suror boitta sur. Tui uggúa sur bon, osubida nái, izzotdar sur ói zagói tui. Izzotdar sur hoódde iín, hoiyó no fare, dóriyó no fare, izzotdar sur. Héinla bongói. Endilla niroc cis loiyóre guñça zattí are na gail fúna foribó totte, guñça zattí are na dase zattí atte guccú uçé fán, bidiyo gora foribó tore. Yián kiyal gorgói. Allaye basók bekkúnore, Mukor TV, ANCM TV, sóiya fúnoiya beggúnore Allar mazé rahámot gorók, izzotor sáñte rakók, amin. Tóile yar bade Rohingya komiti uggúa kemor mazé di feçaibó. Rohingya komiti kemor mazé uggúa di feçaibó, híba Cainaye banouti gorér. Zeduggún de asé bála hamor mouka aiyé, zeduggún gom, mumikká gom óibo fán laile mottor oñri dibolla komiti uggúa tuli boi táke. Saiyó ya. Mumikká cúida uzu óibo fán laile mottor bekkúattí mori aiccé re, Cainaye komiti bander. Tui etodin hoçé gili? Añár koum ódde ítar fisé fisé hañçibolla buli óre kucíc goródde bicí manúic asé. Tar fisé fisé, Cainayar fisé fisé. Etodin hoçé gili? Komiti no bandí. Tottí de komiti baindá asé de no né, abar komiti bandá kiyá forer? Bormar mazé cekot zaibolla manúic kittólla de komiti, ARSPH asé de no né baindá, híballoi already international e hotá hoódde no né. Tui abar noiya gorí honi zabar. decór bútore Min Aung Hlaing UN or safot furiyóre zuta sára mosóit golér goi. Decór bútore Min Aung Hlaing UN or safot furi zuta sára mosóit golér goi de. Zuta no findé dite. Kintu ekkána gorí óre bori aiyé fán laiggé de étella, abbaró hoñcori dibolla, Ruáingga anpor de iín duniya agaguraye zane. Kiyá 10 kelas fonná loiyóre dhail adá óde. Dhailor decci uggúa dhail sula uore dite 11 kelas, 12 kelas elóm lage. Uggúa dhail sula uore dite. Noóile ítar dito nodibó. Dhail faát dibolla tui sálthiged daká en hoibó duniyair mazé. Dhail faát diya cíkkos hátti hontí fac óiyos, sálthiged daká. Tor thiged dakáile tui dhail faát di faribi. Tui dhailor deccir alamot nobuzós, tui molla tobbir di faida ki óibo? Tóile elóm nái de yían duniya guraye zane, intu hodún loi zaiyóre háñsa misá dase noiya gorí uggúa sistem. Decót mazé, dase ki nam hoó, óde tuáñra uggúa manúic hodún dol ó, tuáñrare dase, Cainar embesidar zimmadar uore, dase tuáñrare Bormát loi za zaibó, zaga zaga héçe bekkó duñra zaibó, manúic zaibó né no zaibó, zaibar ottó óiye né no. Manúic héçe zai faribó né, tái faribó né, keén keén goijjé no goré, héçe zaiyóre fusár asár goríbo, hotábattára loiba, hoiba toiba. Kiyá Cainar zimmar uore Bormát far goráibo de uá keémottí hozzon manúic. Tóile Cainar embasidar zimmar uore Bormát hozzon manúic far goráibo, far goráiyóre sek bek goráiyóre aibó. Ó uore ziín hotá soler, hoçé uore, Rengunor mazé, Rengunor mazé dase, korib noiya diyan mosóit kúli diye, furan noiya kúli diye, zeno kúlla mosóitoré abbar kúlle di. Mani, yiánte foóila musolmane zindigi bosór ebadot gorí aiyér, yá uggúa kúlla. Híin abar hókumote bon goijjé 2012-ot. Abbar 2017-ot abbar kúli diye, abbar 18-or mazé abar fitin bon goijjé Mog ókkole. Tóile híanoré abbar Min Aung Hlainge hailla zaiyóre, furu zaiyóre abbar kúli diye. Aiccá. Yá, ar bon gorí no faribá, mamela óibo tuáñralla bon goillé. Age goijjíl de beggín bál dagi ói, noiya gorí goillé mamela óibo, saiyó. Tóile héçe kissú híkkattí héçe hodún Ruáingar la buliyóre mohora mohora hotá hoódde, mohora hotá hoilé mastar Anuar Sattara, uel uel hoódde hítara, sorkari bafe, graduate goijjá manúic, Bormar lisot asé de manúic, lis sára no lisot, mani lis hoilé honnúa ki Kurat sára ottu asé, to honnúa ki lis sára no hítara, elómor lisot asé, Ruáingar bútotti duwa uggúa 10-11 kelas foijjé de héndilla duwa. Tóile tará zettót mazé hotábattára hoór sorkar loiyóre, tóile ekkán kessú dase hítara hotá hoódde íne ek hotá nohoór. Hotá ziyán hoór, yían fit fit goríyóre hoódde ki, DVB-r boiçókot mazé Bormar sorkare Ruáingattí attú atta tuadde óile manúic ín ki aníbar hotá hoódde né náki nuaníbar hotá hoódde, náki aníbolla saádde né náki nuaníbolla saádde, en hoóiyoré hotá yían hoódde yían bicí important. Kiyólla héen ki óito, Bormar sorkarottí DVB-r boiçókot mazé hoódde mastar Anuar sáfe, Allaye rahmot gorók, Allar mazé aró beddí loiré barai diyók. Ó mastar Anuar sáf, tuáñre hás gorí uggúa aññí ijjotor salam gorí, asól hotá duaiyó gorí, yían hoitó saidde ki en hoilé, híbaye mastar Anuar sáfe ziyán sual goijjé, Ruáinga koumolla buliyóre bicí koçók, bicí dase main pointor sual, no? Borma sorkarottú guñça kamel lis kurár uddá asé, gorur uddá asé de hé zagar uore. Kurá gorur asé de eçé. Yá dase zar bafore maiyafua uggúaye hoiyé yá. Immigration-or uggúa maiyafuaye hoiyé ítarar hóti. Yá kurár lis uddá asé, hé zagar uore zudi tui zudi, ítara Bangladec dar goi de yá, kiyé bor óiye de fua eri giyói, kiyé bor óiye de baf eri giyói. Héçe zodi íte habos yían keén goittó loibó, nizor baforé eri giyói de óile, zonom diyé de baforé eri giyói de óile, zonom diyóre fua eri giyói de óile, íte habos kittó loibó, nái de yían hoói fare. Hoói fari baade no tuáñra attú atta tuwódde Bormar Ruáinga aníbolla hoódde né náki nuaníbolla hoódde, yíanoré gom goríyoré añáttu hoóde buzí saitó mone hoór ar buzáito mone hoór duniyawala ókkolóre, decitta ókkolóre. Hotá yián zettót hoiyé, yián óiye de very important point. Bicí dase mozbuti point. Te cis yiánor uore aiyá foredde añáráttu beggínottú cis yián hotá yiánoré zaf forai dóra foredde. Hotá yiánoré. Tottí asé, añáttu kiyá tuwor baze, añáttu añár bafor uddá eri aiccí. Tui añáttu habos hoçé fabi, añáttu kiyólla tuwor de, tottí asé, tui de. E anoré ikká za foredde eçé, e abbar aiyó Cainar polosir mazé. Cainar polosi ola ki gorédde? Cainar polosiye hoódde, hoódde tui yad asé ki nam hoó, uggúa komiti ban, komiti bandiyóre lamattú di feçá. Hé? Komiti bandí lamattú di feçá. Lamattú di feçáiyóre, Rengum asé de ítara ekkán hoibó hotá, eçé asé de ítara ekkán hoibó hotá. Forottí zaiyóre ítara gán thikai dibó, kiyá ze tákoinna ítar gán thika foredde, hítara héçe gilé intú kessú dibo ya, yíantu kessú engorí engorí dibo ya, Bormát zaibo de ítararé intú kessú kessú dibo ya, intú kessú kessú dibo. Becar hom nodilé tará egana gucír áta diya faibó. Ítarattú luwa noforibó iín. Héçe, tuáñra egana gucíttú fusár gorí soó. Ítara ki faiyé, ki nofa, ar ki ki laibó. Ítarattú fusár gorí soó buli hoó, egana gucír góre góre gola dibó. Maijjá tottú sinta gorá noforibó, iín mal eçé diyé. Añára iín iín faiyí, tui za eçé. Añárar mal eçé diyé, tui ailé mottor fabi. Tottú sinta gorá noforibó. Sorkari bafe loi zadde étalla wa. Maijjáre ki thiañ dibo né? Iín to óre mazinire thiañ di félaiye. Sorkare pawar di félaiye. Tóile Rengumor hítara loi, Arkanor hítara loi, óre hotá tera ói zaibogói, lori zaibogói. Hotá lori gilé mottor ya fitinar uggúa koçók boni zaibogói, mazottí uggúa zai nofaré de endilla ói zaibogói. Há, albotta zai nofaré de héndilla óile zai farer ó bóle. Hóde zai farer ó bóle. Zai zodi farer de óile añára yián noforaiyum, añárar fañs dofa iín. Bormát ebbe beggíne zaiyum boi. Bormát beggíne zaiyum boi, zaite Bangladecór uggúa sálam di zaiyum boi, añára ebarot mazé akéri bar, tuáñrare bicí duk diyé, ó báiyain, añárare maf gorí diyó tuáñra. Añára tuáñrare bicí duk diyé, ainda Allaye no anábuk. Ken? Ainda e hórkot rifuzi Allaye gorí foré no. Ódot mori zaibagói, rifuzi no boniba ar. Rifuzi bonibálla kucíc no goríba. Ódot mazé mori zogói. Ebbe goli zogói meçi bútore. Rifuzi bonibálla kucíc no goríba. Allah no gorábuk. Gudamfara mori giyói de hín cóidot giyói. Gudamfara mori giyói de hínoré Allaye basaibó ódode. Allaye dase jonnotot dibo de. Duniyaittú morilé jonnot de. Añára dáiyoré aiyóre jonnot hárai félaiyi de. Dáiyoré kemot ai, jan basaiyí de no. Jan maijjí gai de eçé aiyóre. Duniyaittú beizzoti, akérotot tó beizzoti. Duniyair mazé Bangladecór mazé de asé, zonogone ziín ya lekér, forér, hoór, wagaira wagaira ziín hoór, iín uggúa kuñiror údda no hoibó. Kuñiror údda hotá iín no hoibó. Lekin no hoilé añárattú fúni zagói forer, háñçor lati, gañçor kil, hái zagói forer. Añára ehón así eçé, hái zagói forer. Tóile cisí anú. Tóile étalla bóliyoré añára zettór mazé baicé zagói forer hámaká, añárattí ze hotá uite pakka gorók, íte pakka gorók, UN e pakka gorók, Bormar Min Aung Hlaing e pakka gorók, ze goríbo gorók, añárattí fañs dofa iín faile ibá añára zai faridde. Fañs dofattí sair dofa húni kiyé zodi hotá hoódde óile, tóile íte hodún Ruáingar zimma loibo hoódde cisí anoré tuáñra fusár goríso. Tin dofa dui dofar hotá zane dó, híinde ar hoódde no forer. Zodi se húni kiyé aró sair dofa maner, fañs dofar mazé aró sair dofa manilé údda, añára cúbida no ór añárattí, añárattú no boner. Añárattú hísabe kitabe no boner, añárattú borat loiya bicí, añára tuáñra doódde híin loi de asé kulai no farir. Zodi se aró sair dofa dile údda fañs dofattí. Fañs dofar mazé fañs dofa safi lagibo. Safi fa foribó. Hotá ze fakka goríbo gorók. Híba manúic zibá óibok. Aró sair dofa óile údda, añárattú mane ki citizenship, right, héinla añára fañssán sis dóri raikki dé, hé fañssán añárattú faile, uggúa manúic solite fañssán híine no kula. Fañssán híine no kula. Añára akéri fissá zaite zaite tíaibar zu no faiyóre, honór dóilla zaiyóre fañssánor mazé lotki dóri táikki dé. Ar zaibar zaga nái dé. Híntu ekkán gilé goi denát haçi giyói, arekkán gilé goi matá haçi giyói, arekkán gilé citizenship giyói né golar óta haçi giyói. Right giyói né, dendha haçi giyói. Wrong ziyán asé, arekkán ziyán asé, ziyán añárar só-sompotti asé, yían giyói né, añár theng haçi giyói, añár zobin haçi giyói, tóile añáráttu hínte zaite zaite héndilla zaibói goi. Añára zeton foijjonto citizenship añáráttu loi félaiyós de yían añáráre wapes de, tor doftoróttu aní aní de. Tor Lawa Kaiyumot mazé ziín asé, híin aní aní zeton no dos, añára etón foijjonto ki nái. Bangladec sorkarottú de yían hoó foribó, ítara gín ítara hoibó, ítara no hoi no faribó, ke tarár dec, tarár gún taráttu sómala foribó, ítara gín ítara hoibó. Beci zodi manúic 32 zonor de 17 zon maijjé de híinolla UN e zodi be saf de udda, añáráttu ósi raká foribó, tarár uore saf no fore fán. Héndilla ówa foribó. Kiyólla? Foriyar góror sefor dhor. Yíanoré hoó de foriyar gór. Kiyór dhor? Hoó de sefor dhor. Yíanoré hoó de foriyar gór. Allaye MCN Mukor TV soóinna, fúnoinna, zedún asé, share goróinna. Ín bekkúnoré Allar mazé rahmot gorók, Allar mazé musibotottú basai rakók, Allaye Allar mazé hefazot gorók. Bekkúnoré zará share goróinna, fúnoinna, horóinna, zedún asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.